Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Agni Reza Punafiah dengan NIM 21051204011 dari kelas TI 2021A. Di sini saya akan melakukan praktikum 5 mata kuliah IoT yaitu tentang pintu garasi dan sirine. Kita langsung saja ke Cisco Packet Tracer. Pertama yang kita butuhkan adalah server. Lalu kita butuh PC. Selanjutnya kita butuh switch. Kita gunakan PT switch. Lalu WiFi. Kita pakai APPT. Selanjutnya, kita menggunakan pintu garasi dan juga sirine. Kita namai dulu semuanya. Kita ubah menjadi nama server. Selanjutnya, PC. Ini switch. Ini WiFi. HP. Ini pintu garasi. Ini sirine. Setelah kita ubah namanya, kita sambungkan dulu server ke switch, PC ke switch, lalu switch ke WiFi. Setelah itu kita atur agar pintu garasi dan sirine bisa terhubung ke WiFi. Caranya kita masuk ke pintu garasi, lalu sebelum itu kita ke WiFi dulu di port 1. Ini SSID-nya kita ubah menjadi Smart Home. Kita kopikan saja. Lalu kita masuk ke pengaturan pada pintu garasi. Pada wireless-nya, SSID-nya kita ubah sama seperti WiFi-nya yaitu Smart Home. Sirinenya juga kita atur pada wireless. Kita ubah juga dengan Smart Home. Lalu kita tunggu sampai terhubung fisikalnya. Nah, setelah itu kita akan masuk ke server. Ada desktop. Di IP configuration kita akan memasukkan IP 192.168.1.1. Subnet maksudnya jangan lupa. Lalu pada service di DHCP kita aktifkan. Start IP address-nya kita buat 2. Lalu maksimumnya kita bikin 20 saja. Jangan lupa di save. Selanjutnya di IoT kita hidupkan. Setelah itu kita masuk ke PC. Pastikan PC-nya sudah mendapatkan IP melalui DHCP. Nah, sudah mendapatkan IP, yaitu IP-nya 3. Kita masuk ke web browser. Nah, di sini masukkan IP yang tadi, yaitu 192.168.1.1. Kita belum mempunyai akun IoT, kita akan membuatnya terlebih dahulu, yaitu dengan menekan sign up now. Kita buat username-nya admin, password-nya juga admin. Lalu kita buat. Nah, belum ada yang masuk yang kita atur dulu pada garasi. Di settingnya, yaitu servernya kita ubah menjadi remote server. Lalu server address-nya kita masukkan 192.168.1.1. Username-nya yang tadi admin. Password-nya juga admin.
Lalu kita dan pastikan sudah mendapatkan IP address. Di sini IP address-nya dapat nomor 2. Setelah itu kita beralih ke Sirena. Sama pada setting, yaitu servernya kita gunakan remote server. Lalu masukkan IP yang tadi 192.168.1.1. Username-nya admin, passwordnya admin. Kita connect dan pastikan sudah mendapatkan DHCP IP. Sini IP-nya mendapatkan nomor 4. Setelah itu kita masuk lagi ke PC. Kita masukkan lagi 92.168.1.1. Setelah itu kita masukkan akun yang sudah dibuat tadi, yaitu admin, passwordnya juga admin. Nah, di sini sudah masuk ya ke pengaturan. Kita akan mencoba membuka garasi melalui PC. Garasi terbuka, pintu garasi tertutup. Lalu kita akan mencoba menghidupkan sirena. Sudah berhasil terhubung pada PC. Selanjutnya kita akan mengatur kondisi. Kita masuk ke menu condition. Add. Yang pertama kita buat nyalakan sirena. Metnya kita buat any. Lalu pintu garasi on, true, dan set sirena on, true. Ini maksudnya jika pintu garasi terbuka, maka sirena akan nyala. Nah, oke. Selanjutnya kita buat kondisi kedua. Namanya matikan sirena. Nah, kita buat any. Lalu pintu garasi on, pause, tertutup. Jika sirena on, pause. Ini maksudnya adalah jika pintu garasi tertutup, maka sirena juga akan mati. Oke, kita akan mencoba langsung. Nah, di sini kita akan mencoba membuka pintu garasi. Sini jika pintu garasi terbuka, maka sirena akan menyala. Dan jika pintu garasi tertutup, maka sirena juga akan mati. Kita juga akan mencoba menyalakan secara manual, membuka pintu garasi secara manual, yaitu dengan mengklik ALT dan klik. Nah, pintu garasi terbuka dan sirena menyala. Kita klik lagi, maka pintu garasi tertutup dan sirena juga akan mati. Sekian praktikum dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.